Buyurun. Biz herkes için barış, herkes için istikrar dedikçe İslam coğrafyasının istikrarsızlığından beslenen güç odakları da boş durmuyor. Değerli basın mensupları, terörsüz Türkiye ifadesinde bunun son örneğine komşumuz Suriye'de eski rejim artı provokatörlerin mezhep kavgası çıkarmayı amaçlayan terör eylemlerinde şahit olduk. Rakamlara indireceğiz. Enflasyon, Suriye hükümet güçlerinin etkin müdahalesi sayesinde olayların büyük oranda kontrol altına alındığını, ancak sahadaki durumun hassasiyetini halen koruduğunu görüyoruz, dedi. Risk primimiz düştü. Reel sektörün ekonomiye olan Türkiye olarak Suriye'nin birliğini, dirliğini, toplumsal barışını hedef alan her türlü saldırıyı, terör ve tetiş eylemini en güçlü biçimde lanetliyoruz. Değerli arkadaşlar, geride bıraktığımız dönemde Cumhurbaşkanı Şara'nın mutedil ve yatıştırıcı olduğu kadar hukuk dışına çıkanların cezalandırılacağına dair kararlı mesajlarını olumlu karşılıyoruz. 8 Aralık'tan beri Sayın Şara, rövanşizm tuzağına düşmeden kucaklayıcı bir politika izlemektedir. Video konferans vasıtasıyla katıldığımız Avrupa Birliği, Arap, Türkmen, Kürt, Dürzi, Nusayri demeden Suriye halkının tamamının basiretli davranarak ülkelerinin parçalanmasını ve istikrarsızlık batağına sürüklenmesini isteyenlere müsaade etmeyeceğine inanıyorum. Savaşında Türkiye'nin ilk günden itibaren izlediği dengeli